Enam-vähem päev oli, täitsa saab rahule jääda. Et alustasime väga kenasti seal, vist olime 9. finishis esimeses sõidus. Teine sõit kulges ka täitsa okeilt, et esas krüssus küll valisime natuke vale poole, aga tulime sealt ilusti välja. Ka esi 15. sõit. Viimases stardis natukene hakkasime liiga vara sõitma, pidime veel korraks soo seisma jätma enne stardi hetke, et sinna natuke jäi siukest, et oleks saanud natuke paremini, aga see oli siuke ainukene suurem viga, ma võiks öelda tänasel päeval, et see ka natuke siis sõi selle kolmanda sõidu tulemust, et ei saanud päris sinna vasakusse äärde sõita, kuhu tahtsime, et pidime vabasse tuulde ära pautima. Aga tervikuna täitsa okei päev. Ootused olid meil saada esipoole sisse, ehk siis hõbe fliiti. Meil on siin kokku 100 paati, 32 riiki ja 8 riiki saab siit endale olümpiapääsme 2020 Tokio olümpiale. Seda me siin võistlusel veel taotlema ei tulnud, vaid püüame teha hea regati ja sõita enda taseme, mis on sinna poole sekka ära. Oleme valmistunud Tallinnas treenides ja sõites suuri regatte ja tiitlivõistlused EM-i ja kiilinädala. Plus siis kevadel Palmal treenides. Me oleme palju trenni teinud nii merel kui jõusaalis ja vorm on hea. Et vee peal on tunda, et teistest saame jagu ja on tore teistele ära teha.